In chê stesse dì Gjosuè al cjape Macadè e la fâs passâ, dutune cul so re a fîl di spade. Ju destine al svidiment, cun dut ce che al jere di vîf li dentri, cence lassâ scjampâ nissun. Al trate il re di Macadè come che al veve tratât il re di Gjeric. Gjosuè, cu la trupe di Israel, di Macadè al passe a Libne e la tache. Il Signôr al met ancje chê dutune cul so re tes mans di Israel, che la passe a fîl di spade, cun dut ce che al jere di vîf li dentri, nol reste un di numar. Al trate il so re come che al veve tratât il re di Gjeric. Gjosuè, cun dute la trupe di Israel, di Libne al passe a Lachis, che la cercle ator ator e la tache. Il Signôr al met Lachis tes mans di Israel, che la cjape dopo doi dîs e la fâs passâ a fîl di spade, cun dut ce che di vîf al jere li dentri, precîs che a vevin fat a Libne. Al è in chê volte che il re di Ghezer, Oam, al monte sù par dâi une man a Lachis, ma Gjosuè lu fruce, dutune cul so popul, fin che nol reste in vite nancje un. Gjosuè, cun dute la trupe di Israel, di Lachis al passe a Eglon. La tacarìn ator ator e la cjaparìn. A jentrarìn ta chê stesse dì e la passarìn a fîl di spade. In chê dì al destine al svidriment dut ce che di vîf al jere li dentri, compagn che al veve fat a Lachis. Gjosuè, cun dute la trupe di Israel, di Eglon al lè sù a Ebron e la tacarìn. La cjaparìn e a passarìn a fîl di spade, dutune cul so re, dutis lis borgadis di luntor e dut ce che al jere di vîf. No sparagnà un, propit come che al veve fat par Eglon, la destinà al svidriment cun dut ce che di vîf al jere li dentri. Alore Gjosuè, cun dute la trupe di Israel, si bute de bande de Debîr e la tache. Al cjape il so re e dutis lis borgadis che a dipendevin di jê. Jus fâs passâ a fîl di spade e ju destine al svidriment cun dut ce che di vîf al jere li dentri. Nol reste un di numar, come che al veve fat cun Ebron. Gjosuè al fasè ancje cun Debîr e cul so re, propit che al veve tratât Libne e il so re. E cussì Gjosuè al deventà paron di dute la regjon, vâl a dî de mont, dal Negheb, de conce des Sclevis, cun ducj i lôr rês. Nol lasse vîf nancje un, al destine al svidriment dut ce che al jere vîf, daûr l'ordin che al veve dât il Signôr, Diu di Israel. Gjosuè ju bate a Cades e Bernè, finamai a Gaze, e dute la regjon di Gosen fin a Gabaon. Ducj chei rês cun dute la lôr tiere. Gjosuè ju cjape intun colp sôl, par vie che il Signôr, il Diu di Israel, si bateve par Israel. Po dopo Gjosuè, cun dute la trupe di Israel, al torne tal campament di Galgale.